Bobo daw! Ano ba yan? Ano gago? Ano gago? Abulan! Patay! Boom! Enza. Salaksak ha? Bobo daw! Magawa mabek to. Depensa. Oh, ba? Rebound! Bobo daw. Bang! Patay! Gogo. Malakas kalaban nila. Tapos sige, focus lang pre. Focus ka lang. Click ako. Hey pre, focus lang pre. Focus ka lang pre. Hindi ka pa nakakascore eh. Pag nakakascore ka dyan, pensa kasi. Uy, crossover. Yun na, lagi, punit. Halo, punit. Patay! Punit yung damit. Punit yung damit. Pinulit agad, gago. Wala, surrender. Di kinaya, dayo. Di kinaya, dayo. Binalagbag. Rebound! Rebound! Oh. Ay, gago! Uy! Rebound! Oh! Ah! Patay! Ano gago? Ano gago? Abulan! Abul! Abul! Wala! Wala! Tuwan! Tuwan! Oh! Wala pa! Wala pa! Wala! Wala! Ayaw, diskusyonan. Pagbigyan natin, pagbigyan. Skarte. Bola. Good. Buang! Beta! Rebound! Rebound! Patay! All to, may depensa mo! Puta, ayaw no? Uno, ayaw, takot, panis! Di na ayaw! Tawag ka, Paul! Pensa kasi! Makatira yan! Ulo! Rebound! Rebound! Paul! Bang! 3-2! Lamang kayo sa depensa mo! Depensa mo kasi! Lamang kayo sa! Uy! Patay! Porto! Basag! Patay! Boom! 4-3 lamang kayo sabay! Bola!
Outside na, sa'yo bola, Tan. Ngayon, matibay din kalaban niya, Tan. Hak. Up, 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 up. Patay. Up, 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 up. Bang! Napakadalawa ba? 5-3. Time out. Okay na, Panis. Tikasan mo. Gawa sa bakal yan eh. Oh, manggay mo. Manggay mo. Uy! Rebound! Oh, good! Ah! Ah! Ay na! Outside, saan niya bola? Sundot mo eh. Sundot mo eh. Sponsor. 5-3 ba? Ilang mga dalawa? Top 3. Bravo, pre. Bravo. Rebound! Rebound! Patay ka, libre. Leo. Leo. Oh! Patay! Ang binasi, walang tawag po na. 5-4, 5-4. 5-4. Lamang kayo sabay, 5-4 pa rin, lamang kayo isa. Wala! Inuwi! Bola nila yan! Wala! Wala! Huwag inuwi! Hindi ko na... Ba't tinakbo mo yung bola, pre? Goal. Hold mo na. Bola. Ano yung paman? All 5 lang, all 5. Bye, depensa boy. Boom. Ano? Pag nakatama. Pag nakatama ka. Toche. Laruin. Kaya! Ini mo timur. Shower, ja, Shamgan. Hah? Kaca. Ano? Up. Ano ba yan? Uy, ikaw. Ano? Tawag foul. Ayaw na daw niyatan, surrender. Uy! Wala! Tigas! Lalo. Nagka-protect yung bola. Na, surrender. Bola nila yan, bay! Bay, bola nila yan! Kumalik oh. Maganda pala pag di hinahabol eh, bumabalik eh. Parang kalabate. Parang ano eh. Batcher. Direct yan. Uy! Ano mo? Oh. Foul. Tumawag ng foul. Yung foul eh. Tan! Oop! Rebound! Depensa ka ngayon! Oop! Oh! Good! Ano gawa mo sa mata? Bato. Paul! Tawag ka, Paul! Rebound! Patay!
Ayaw na daw, surrender na. Surrender ka na, boy. Ito, leg, oh. Hoy, leg. Leg. Kunin ko mamaya, check yung Facebook ni Ashley at ni Carol. Nag-usap na tayo. Pangit ka, leg, boy. Pangit, leg. Look. Gago, nagalit siya dun sa akin. Hanap niya. Mamimili ng bato. Ano kaya solid dyan? Olas, walang sayang. Olas na ba? Olas! Oy! Foul, foul. Layo yan, pre. Salaksak dyan. Uy! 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 Kinamay. Foul. Ako napapalit sa'yo, boy! Wala! Oh, yan! Alo! Alo! Sabol sa ulo! Alo! Alo, sabol! Sabol! Foul. Sabol yung beautiful eyes. Siyatan! Tapos na yan! Step back. Uy! Foul. Last. Boom! Teresa! Foul! Malambot pa lang to, Jake, eh. Ay. Isip ko, Jake, oh. Malambot. Boy. Ulo. Malambot. Lambot ka na sabi ni Jake, oh. Oh, hindi. Wala. Ayaw na, surrender. Lambot ka na sabi ni Jake. Busi mo, bay. Foul down. Foul. Foul down, foul. Hirap ba ya? Kapalabang ang malaki. Foul. Ina mo, Tibar. Time out kalabang mo, boy. Nangihina na rin yun, boy. Oh. Boy, nangihina na yun, boy. Wala pa. Ah! Ay! Patay! Game ball. Yan, ano masasabi mo kaya Tanya? Wala si Atan, bumansi ka na lang ulit. Wala ka, Tan. Akin na si Ashley, Tan. Bumabato. Tago. Kaya, pre. Bug!